Keşmir, dünyanın cenneti diyebilecek kadar doğal güzelliklerle dolu güzel bir ülke, güzel bir toprak. İslam toprağıdır. Müslümanların çoğunlukta yaşadığı ve maalesef ki Müslümanların yine zulüm gördüğü bir topraktır. İşgalci Hindistan devletinin 1947'den itibaren günümüze kadar yarım asırdır devam eden bir zulüm altında bu güzel toprak. Keşmir devleti yarım asırdan fazla süredir tabiri caizse bir açık hapishanesinde zulüm altında ve maalesef yine dünya Keşmir'in bu zulmüne karşı uç maymunluk oynamaya devam ediyor. Nasıl ki Gazze, nasıl ki Filistin yavaş yavaş Müslümanların elinden alınıp işgalci İsrail'e yurt olduysa, maalesef ki Keşmir'de aynı şekilde işgalci Hindistan'ın uyguladığı politikalar yüzünden yavaş yavaş bizim elimizden kaybolup gidiyor. Bizim gözümüz önünde topraklarımız işgal ediliyor. Ama maalesef ki ne dünyanın ne basında bu hiçbir şekilde haberlere gündeme gelmiyor. Bunun sebebi de 5 Ağustos 2019 yılında işgalci Hindistan devletinin uyguladığı anayasa değişikliği, yani Keşmir'in özel istasyonu kaldırarak Keşmir'i ikiye bölerek orayı Hinduleştirmek için yaptığı ve oradaki zulümlerin dünyaya duyulmaması için orayı Hindistan'ın toprağı ilan ederek o zulmü duymaya engellemekten kaynaklı. Maalesef ki 1947'de oradaki Müslüman nüfusu %90 iken günümüzde %60'a kadar inmiş durumda ve Hindistan devletinin uyguladığı politikalar sayesinde yavaş yavaş orası Hindistanlar, özellikle Hindistan askerlerini yerleştirerek orayı Hint toprağı oluşturma politikaları yürütmekte. Gözümüzün önünde Keşmir topraklarımız bizim elimizden gidiyor. Ve yine dediğimiz gibi Müslüman devletleri, İslam devletleri dediğimiz devletler Gazze için nasıl sessiz kaldıysa ve maalesef yine Keşmir için aynı sessizliğini korumakta. Dünya hakları dediğimiz dünya barış hareketleri de güya Keşmir'e barış getireceğiz, Keşmir'e huzur getireceğiz diye yine orayı cehenneme çevirmeye devam ediyor. Keşmir şu an bir açık hapishanedir. Oradaki bacılarımız tecavüze uğramakta, kadınlarımızın tesettürüne el kaldırılmakta ve en doğal hakkı olan eğitim hakkını Müslüman çocuklarımızın elinden alınmakta ve özellikle din eğitimi konusunda yasaklar getirip oradaki Müslümanların dünyadan haber alma ve dünyaya haber gönderme çabalarını oradan yok edip bütün iletişimleri kesip dünya Keşmir'i bir açık hapishane dönüştürmüşler. Ve ne göçe zorluyorlar ne dışarıdan insanların gelip oraya yerleştirme, özellikle Müslüman nüfusunun oraya gelip yerleştirmesine engel oluyorlar. Hint nüfusunu yoğunlaştırmak için de sadece Hint askerlerini oraya getirerek onların orada yerleştirmesine müsaade ediyorlar. Tabi Gazze şu hale gelmişse bunun baş sorumlusu yine Müslümanlarız. Çünkü Gazze için sessiz kaldık. Keşmir için belki daha geç değil. Müslüman olarak Keşmir'i gündeme getirip Keşmir'i konuşmazsak maalesef ki Gazze şimdi nasıl durumdaysa yarın Keşmir için de böyle gözyaşı dökmek zorunda kalacağız. Bütün Müslüman devletlerin, sadece Müslüman devletlerin değil, vicdanı olan her bir insanın yine Keşmir için ses çıkartması gerekiyor. Yine herkes bunu gündeme getirip gerek üniversitelerde, gerek basında, gerek meydanlarında Keşmir'in bu durumunu dile getirip dünyaya haykırmamız lazım. Belki geç değil ama bunu herkesin yapılması bir vazifedir. Çünkü bir Müslüman devlet, Müslüman ülke, Arakan'ı şu an görüyoruz. Arakan da aynı şekilde. Bir Müslüman İslam devletiyken şu an nasıl politikalarla oraya yok edildiğini. Hindistan sadece Keşmir için değil, bölgedeki bütün ülkeler için bir tehdittir. Pakistan için, Bangladeş için. Onun için Hindistan'ın bu işgal
bu zulümünü birlikte haykırmamız lazım. Sadece Keşmir değil, şu an Hindistan'daki Müslümanlar bile orada zulüm altında. Bu Modi hükümetinin, bu Hindistan işgalci hükümetinin yaptığı zulümlerde. Ve Keşmir şu an Hindistan Keşmir'i bir askeri tatbikat alanı olarak kullanılıyor. İsrail'den gelen silahlarını Keşmir Müslüman halk üzerinde deniyor. Yani apaçık burada bir zulüm söz konusu. Bütün Müslümanların bu zulme karşı sesimizi yükseltmeye, ses çıkartmaya bir vazife bilmemiz lazım. Yaşasın özgür Keşmir diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.